3, 2, 1, live. Sinn ech online? Sinn ech net online? Sinn ech live? Sinn ech net live? Weis mol d'Foto, wësst mam Toun. Geet den Toun? Ja, Toun schéngt ze goen. Uh, hu mer et jo erëm eng Kéier gepackt. Et ass 9 Auer an haut ass den 28. Mee 2020 an et ass och scho keen am Chat. Oh, hutt der mech all vergiess? Maan ech mol Webcam un. Hei sinn ech. Hunn ech eppes falsch gemaach? Keen do. Et sinn awer 7 Leit déi kucken. Ech schreiwen et emol. Keen do. Äh, komesch. Den Toun ge ah, Alexandre ass do, moien. D'Eugenia ass do, moien. Gesitt der mech? Héiert der mech? Funktionéiert alles? Dat ass wichteg. Jo, mam Toun, ech weess ëmmer nach net, wéi ech de Mikro soll halen, ob ech esou soll halen. Wann ech esou schwätzen, héiert ee mech da besser. Wann ech esou schwätzen, dann héiert een de P net esou. Pardon, ech weess et net. Dir musst mer soen. An den Tigran, deen hat mer jo e Mikro geschéckt a geschenkt, hoffentlech hei. Ech muss deen och nach eng Kéier uschléissen an der Vakanz. Jo, also dir léif Leit, den Alexandre schreift alles an der Rei, wonnerbar. Da fänke mer erëm u mat der Foto. Kennt der déi Foto? Wësst der wou dat ass? Jo, wee weess dat? Keen? Wat mengt der? Zu Los Angeles, zu Moskau, zu Shanghai, Abu Dhabi, Johannesburg. Nee, wou si mer dës Kéier? Ha, d'Olga ass erëm do. Moien Olga. Olga, wëlls de nach eng Kéier en Test maachen? Alles a Botter, alles a Botter. Ah, Larsol ass och do, super, merci. Ech hat scho gefaart, Dir hätt mech vergiess. Jo, wat fir e Gebai gesitt der do op där Foto? Wou ass dat? Moie Mola, moie Sarah. Kee weess, wou dat ass? Da rot mol. Um Knuedler. Nee, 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 nee. Nix ze knuedleren. Ech hunn hei och e Feil. Ech man dee mol un. Bin gespaant wat da geschitt. Wou ass da mäi Feil? Bildpointer do. Ja. Kamera. Place d'Armes, nee, dat ass hei am Süde vu Lëtzebuerg, am Süde vu Lëtzebuerg. Steiforede, wou ass dat? Stengefort? Nee, dat ass net Stengefort dat do. Nee, wësst Der net, dat ass en Hôtel de Ville, hein? An déi dote Strooss, déi sinn ech ganz oft eragaangen. An hei op der Plaz, do ass och dacks Marché. An hei, do si Buttiker. An hei lénks ass eng grouss Geschäftsstrooss. Jo, firwat weess den Alexandre ëmmer alles? Hien ass dee Beschten. 't ass den Hotel de Ville zu Esch, net Diddeleng, 't ass hei zu Esch. Voilà. An hei hannendrun, do ass eng Kierch, Saint-Joseph, an dann de Kierfent, an nach hannendrun ass de Meedecherslycée, Lycée Hubert Clement Esch. An ech sinn zu Esch op d'Welt komm, dat heescht mäi Papp hien ass mech hei umelle komm. Hei sinn och Spideeler, zwee oder dräi grouss Spideeler an och vill Lycéeën a Spillschoule, Primärschoulen. Voilà, dat ass Esch, Esch-sur-Alzette. Lars Solfred, ass dat däin Haus? Nee, mäin Haus ass méi grouss. Dat do ass ze kleng. Ech hu vill méi grousst Haus. Also mäin Haus, dat huet hei na, ola, ola, wat maan ech da lo hei? Oh, lo muss ech awer eppes, lo sinn ech awer ze wäit gaangen. Mäin Haus, dat huet hei uewen nach eng Plaz fir mam Helikopter ze landen, gell? An dann eng Tennisterrain, Fussballsterrain an eng Schwämm. Ass mär ze kleng dat Haus hei, it's too small for me. Jo, Esch. An déi Foto, jo, do muss ech erëm oppassen, déi hunn ech net vun Unsplash. Ech weisen iech vu wou ech déi hunn. Da maan ech dat mol ewech mat mengem Logo. Deen hutt der jo elo genuch gesinn. An och de Pointer. Jo, vers, dat ass op der Internetsäit vun der Gemeng Esch, vers un déconfinement sensé et cohérent. Voilà, do ass déi ganz Foto nach eng Kéier. An hei ënnendrënner, do ass och eng ënnerierdesch Parkingsanlag, en ënnerierdesche Parking. Wann der hei no lénks gitt, dat ass déi berühmt Uelzechtstrooss, wou vill Butteker sinn, och vill Restauranten an esou weider. Jo, Esch Administration, Bienvenue à Esch. Esch.lu ass d'Internetsäit, jo. Jo, kënnt der iech dat jo alles ukucken. Léiert der e bëssen eist Land kennen hei mat mär. Dat ass jo och alt net schlecht. Ech kucke just nach eppes, wat hätt ech nach solle maachen, iert ech ugefaangen hunn mam Cours. Dat ass hei, jo, d'Wikipediassäit iwwer Esch-Uelzecht. An do ass och nach eng Kéier d'Stadhaus oder Hotel de Ville. An jo, dat do wollt ech Iech weisen. Mat 36.218 Awunner ass Esch déi zweetgréisst Stad vum Land. Nummer eent ass natierlech d'Stad Lëtzebuerg. An och eng Plaz fir de Banannejupp, de Banannejupp an de Banannejoss, net de Banannejules, de Banannejules, deen ass och net schlecht. An d'Olga schreift, Ech wunnen niewendrun. Ah Olga, du wunns zu Esch? Da si mer jo Noperen, ech wunnen zu Schëffleng. Jo. An do steet och eppes iwwer d'Geschicht. Dat war just e klengt Bauerendierfchen, it's very small, mee am Dall vun der Uelzecht. D'Uelzecht, dat ass e Floss. Mee mat der Entdeckung vun der Minett, Minerai de fer, an du koumen d'Minièren an d'Eisen an d'Stolindustrie, an bannent e puer Joer seng Populatioun verzéngtfacht. Jo, dat ass eng Industriestad ginn, Esch. Et ass schued, datt se kee Pëtrol fonnt hunn. An du koum déi Kris am Stolsecteur. Heinidden ass Esch. Voilà, Vue op Esch 2006. An hei huet der, oh Mamm, do gesitt der jo déi ganz Geschicht, och während der däitscher Occupatioun vun 1940 bis 44, d'Stolkris, hein, la crise, u scho kënnt dann nach Coronakris, Politiker, den Transport, d'Nopeschgemengen, les voisins, les communes voisines. Reliéis Gebaier, bekannt Escher, maja ginn ech mol kucken. Oh Mamm, sou vill! Lauter Politiker. Oh, de Pol Breisch, den Organist. Jo, hien ass och zu Esch gebuer. Ah, d'Mandy Minella, Tennisspillerin. De Camillo Felgen, oh, 2005 gestuerwen. Hien huet d'Texter vun de Beatles op Däitsch iwwersat. Hien huet mer dat selwer eng Kéier gesot. Sie liebt dich, yeah, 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 sie liebt dich, yeah. Lauter dichteg Leit, voilà. Partnerschaft mat anere Stied, kuckt Iech dat mol un. Jo, Esch, he, hu mer genuch iwwer Esch philosophéiert. Wat schreift en der dann nach hei? Den Alexandre schreift, D'Gréisst vum Gebai léisst roden, datt et eng grouss Stad muss sinn. Jo. Net de Knued, wann net de Knuedler, dann eben Esch. Oh, mir hunn aner grouss Plazen hei am Land, he. Wéi gesot, ech maachen dat ganz gären, awer ech hunn e bëssen e mulmegt Gefill. Verstitt Der dat Wuert, e mulmegt Gefill? Un sentiment un peu mitigé parce que j'ai pas de droit d'auteur sur cette photo. Pardon, mä bon, et ass, et ass eng offiziell Foto, hein, da weisen ech se. Wier ze schued, wann ech elo all déi Aarbecht hei géing maachen an dann herno heescht et, jo nee, du hues kee, du hues keen Droit d'auteur op där Foto, dat däerfs du net weisen. Moien Nachit. Esch ass och bekannt fir seng grouss jiddesch Gemeinschaft zu Lëtzebuerg, schreift den Alexandre. Ok. Ech mengen do ass och eng Synagog, mä ech kenne mech do net esou aus. Ech wëll elo näischt Falsches soen. Bueno, da komme mer bei eis Lektioun. Eng risegrouss Lektioun haut. Ech hoffen, ech packen alles. Immens vill Text an Audiodateien, alles beienaner. An zwar fir unzefänken, also mir si Säit 120 an hei ass fir den A22 Säit 120, d'Säitenzuel gesitt der hei uewen. Lauschtert Telefonsgespréicher a beäntwert Froen. Wie rifft un? Bei bei wie rifft d'Persoun un? Ass d'Gespréich familiär oder formell? Wat ass de Sujet vum Gespréich? Eng Excuse, e Rendez-vous, eng Invitatioun, e Jonggesellenabschied, en Enterrement de vie de jeune garçon oder wéi heescht dat? E Virstellungsgespréich, e Rendez-vous, Aschreiwung an e Cours, Kontakt mat engem Proff, eng Reklamatioun, eng Excuse, Babysitten oder eng Invitatioun? Eent, zwee, dräi, véier. Maja, dann lauschtere mer dat. Wéi geet dat scho méi? Da muss ech hei do, jo, an dat ass den 168. Ech hoffen, dass ech dee elo hei am erëmfannen. Jo, do ass en. Ee Momentchen. Ah, a mir kënnen et och liesen, Säite 185, ass dat esou? Jo, do, do sinn och Texter, da kënnt der se an engems liesen. Ass vläicht méi einfach. Da maachen ech dat mol un. Wéi geet dat hei aus? Lauschtert Telefonsgespréicher a beäntwert Froen. Eent. Kinésithérapie Dos Santos? Gudde Mëtteg, Fred Mossong um Apparat. Ech hätt gär e Rendez-vous beim Pamela. Beim Pamela ass dës Woch näischt méi fräi. Geet et Iech d'nächst Woch en Dënschdeg um 11 Auer? Nee, ech hu just an der Mëttesstonn Zäit. Ee Moment, ech kucken. Do ass just nach e Freideg um hallwer zwou eng Plaz fräi. Dat ass tiptop. An der Rei, 't ass notéiert. E schéinen Dag nach. Merci gläichfalls. Au revoir. Zwee. Jo, hallo? Laurent, bass du et? Jo, wie soss? Wat leeft, Luc? Ech si mat der ganzer Clique am Galactica. Wéi ass et, kënns du och bis laanscht? Oh, ech si midd, an éierlech gesot hunn ech keng Loscht fir nach eng Kéier aus dem Haus ze goen. Komm, sief kee Spillverdierwer, du verpass eppes. Hei ass e Jonggesellenabschied an d'Stëmmung ass bombastesch. Hm. Allez, sief net esou langweileg. Hey, weess de wien hei ass? D'Céline! Wat? Eleng oder mat engem Typ? Ech gesi keen Typ, mee et sinn awer e puer Mossen derbäi. Ok, ech mengen ech kommen awer emol bis kucken. Ech wosst et! Da bis direkt! 3. Hallo, hei ass Schreiner. Moien Här Schreiner, hei ass den Accueil vum Institut National des Langues. Dir hat ugeruff wéinst engem Problem mam Site. Jo, dat ass richteg. Ech wëll mäi Proff kontaktéieren, mee ech fanne seng Kontaktdaten net op Ärem Site. Euh, dat ass richteg. D'Kontaktdate vun eisem Personal sinn net public. Ah sou, hm, dat ass awer elo blöd. Ween ass dann Äre Proff a wourëms geet et? Ech sinn an engem Italiéineschcours ageschriwwen, beim Här Carli. Ech wollt mech fir meng vill Absencen an der leschter Zäit entschëllegen. Ech wollt och Bescheed soen, datt ech net méi an de Cours komme kann. Här Schreiner, dat ass awer kee Problem. Wann Dir wëllt, kënnt Der Äre Message un den Accueil schreiwen. Mir ginn dem Här Carli dat da weider. An der Rei. Wéi ass d'Adress, wann ech glift? Info at inll Punkt lu. Merci, da maache mir et esou. Nach e schéinen Dag. Iech och, a waach! 4. Tanja Becker um Apparat. Tanja, Salut, hei ass d'Jessica. Wéi geet et? Hey Jessica, ech ka mech net bekloen. A bei dir? Alles ok. Ech hunn allerdéngs e klengen organisatoresche Problem. Ah jo? Wat ass da lass? Ma meng Babysitterin ass krank an ech fanne keen, fir op dee Klengen opzepassen. Hues du eventuell den Owend Zäit? Du hues Chance, ech hu fir haut näischt weider geplangt a wollt mer et mat engem Buch um Canapé gemittlech maachen. Dat ass also guer kee Problem. Um wéi vill Auer soll ech dann eriwwer kommen? Fantastesch, merci. Ma mir musse spéitstens um hallwer 8 fueren a wäerte géint 11 erëm doheem sinn. Gutt, da kommen ech fir véierel op 7. Super, da bis den Owend. An nach eng Kéier Merci. Kee Problem, bis herno. Lauschtert Dialog. Tiptop. Hutt der alles verstan? Huet een eng Fro? Kleng Vokabelanalyse. Also, ech hätt gär, I'd like to get, j'aimerais avoir. Beim Pamela, Weib, Pamela ass e weibleche Virnumm, also ass e sächlech. Wat leeft? Qu'est-ce qui se passe? What's going on? Spillverdierwer, c'est quelqu'un qui gâche la fête. E Partycrusher, Party Crasher oder wéi heescht dat? Du verpass eppes, you will miss something, tu vas louper quelque chose. Jonggesellenabschied, Enterrement de vie de jeune garçon. Allez, d'Céline ass do. E puer Mossen, Mossen, dat heescht des gonzesses, some hot chicks. Ech wosst et, I knew it, je le savais. Ah, geet nach do weider, sorry. Dir hat ugeruff, vous avez appelé. Do ass e Feeler, ha? Also hei ass Plus, Minus an hei kënnt erëm Minus, mee dat ass u sech e Plus. Dat ass erëm en aneren, dee schwätzt. Jo, dat ass richteg. Also hie wëll säi Proff kontaktéieren. Wourëms geet et? De quoi s'agit-il? What's go, what is it about? Vill Absencen, donc il a loupé beaucoup de cours, he missed lots of classes. An hie wëll net méi an de Cours kommen. It's game over, he doesn't want to go back. A wat steet dann hei uewen nach? Jo, da maache mir et esou. Maachen, vous allez pas me croire, mais ça se prononce ch après le a. After the a, we pronounce it ch. Ech hunn allerdéngs, ass en opposition avec alles ok, donc tout est ok, mais j'ai quand même, but after all I have e klengen organisatoresche Problem, fir opzepassen, fir ze, le ze qui s'intercale, pour prendre en charge le petit, to take care of our small child. Ech hu fir haut näischt weider geplangt, j'ai rien prévu d'autre, I have Nothing planned for tonight, nothing else. Le weider, il est pas nécessaire. Gemittelech, agréable, cozy. Soll ech eriwwer kommen? Est-ce que tu veux que je vienne voir? Do you want me to come by? Mee mir musse spéitstens um hallwer 8 au plus tard musse fueren a wäerten erëm sinn, et on sera probablement de retour, we will probably be back géint 11. Larsol freet mech 169 engem Tipp. Eleng oder mat engem Tipp? Alors, d'Céline ass do. Est-ce que Céline, elle est venue seule ou avec un petit ami? Did she come alone or did she come with a little boyfriend or with a toy boy? Ech hu geduecht, datt Apparat eng Kamera ass. Ech weess elo net méi, wou war dat Apparat? Fannen ech dat elo? Apparat. Wat fir eng Zeil? Also Apparat ka vill sinn, he? Telefonsapparat, Kameraapparat, ass op alle Fall eppes Elektronesches normalerweis. Sou, an da kucke mer eis d'Léisungen un. Hei gesitt der, wie rifft un, de Fred, de Luc, den Accueil vum INL, d'Jessica. Bei wien rifft d'Persoun un, also Kiné dos Santos, bei de Laurent, bei den Här Schreiner, bei d'Tanja Becker. Ass d'Gespréich familiär oder formell, formell, familiär, formell. A wat ass de Sujet vum Gespréich? E Rendez-vous, e Jonggesellenabschied feieren, Kontakt mat engem Proff a Babysitten. In the greeting. Which one? Ah, Fred Mossong um Apparat. Oh, I was lucky. Oui, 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 on peut dire ça, au téléphone. Ja. Kann een och soe Gudde Mëtteg, Fred Mossing um Telefon hei. Geet och. Dat ass dat selwecht. Bon, dann gi mer weider, Säit 120, den nächsten Exercice. Liest d'Sätz vun den zwee Dialoger. Wéi komme se der Rei no? Donc, je vous avais demandé de préparer ça. I asked you to prepare this. I hope you did so. Da kucke mer d'Léisung. Also plus minus. Hallo, hei ass Schmit. Jeanne, bass du et? Nee, hei. Il y a pas mal de gens qui ont du mal à prononcer le hei. Lots of people have problems to pronounce hi. Hi! It's like in English the word high. Cause I wanna get high, high. Ass do net de 6 8 1 45 98 76? Nee, Monsieur, hei ass de 6 81 45 88 76. Ah, ech mengen, déi kënne mer och lauschteren. Déi brauch ech Iech net virzeliesen, he? Do steet jo eppes, jo, den 172 an 173, jo, da lauschtere mer, dat ass jo professionell opgeholl. 172. Lauschtert d'Dialogen elo a kontrolléiert. Eent. Hallo, hei ass Schmit. Jeanne, bass du et? Nee, hei ass d'Dani Schmit. Ass do net de 6 81 45 98 76? Nee, Monsieur, hei ass de 6 81 45 88 76. Oh, entschëllegt, dann hunn ech mech geiert. Dat ass kee Problem. Äddi, Monsieur. Äddi. Lauschtert d'Dialogen elo a kontrolléiert. Zwee. Cabinet Dokter Richartz, Bonjour. Moien, mäin Numm ass Faber. Ech ging gär mat der Madame Da Costa schwätzen. Monsieur, Dir hutt eng falsch Nummer gewielt. Hei gëtt et keng Madame Da Costa. Ech hunn den 28 34 65 20 gewielt. Ass dat net richteg? Dach, dat ass tatsächlech eis Nummer, mee an eisem Cabinet schafft awer keng Madame Da Costa. Oh, da muss ech dat nach eng Kéier nokucken. Entschëllegt, datt ech gestéiert hunn. Dat mécht näischt. Au revoir. Äddi. Lauschtert d'Messa. Moanessa ass do! Moie Moanessa. Eugenia freet mech, den Ënnerscheed tëschent eriwwerkommen a laanschtkommen ass dat selwecht. Plus minus selwecht, do ass kee groussen Ënnerscheed. Ah, jo, vläicht eng kleng Erklärung. Plus minus, jo, ech géing gär schwätzen, j'aimerais parler. Dir hutt gewielt, vous avez fait le mauvais numéro, you chose the wrong number. Dach, mais si, but yes, tatsächlech, c'est effectivement, that's really my number. Ech muss dat nokucken, I have to check. Entschëllegt, datt ech gestéiert hunn, Excusez-moi d'avoir dérangé, sorry that I've disturbed you. Bueno, dat war dat. An dann Numero 7, Wielt eng Situatioun a schreift en Telefonsgespréich. Schafft zu zwee. Mir hutt hei dräi Situatiounen. Dir sidd krank an dir hutt de Bauch wéi. Rufft beim Dokter un, fir e Rendez-vous ze kréien. Erkläert Äre Problem. Insistéiert, fir direkt e Rendez-vous ze kréien. Alors, fir ze. An zwee, Dir hutt den Owend, Dir hutt fir den Owend eng Party organiséiert. Et gëtt Problemer mam Catering. Rufft un, fir ze reklaméieren an d'Problemer ze klären. Catering, c'est les trucs à manger et à boire, il y a des problèmes, there are problems with the food and the drinks. Den Nummer 3, Dir wëllt Iech an e Sproochecours aschreiwen. Rufft an der Schoul un oder op der Gemeng un, fir Informatiounen iwwer d'Aschreiwungen ze kréien. An hei ass dat berühmt Wuert Sproochecours. An ech ginn elo 21 Joer laang Coursen hei zu Lëtzebuerg. An all Cours, all Cours, all Cours, all Cours, all Cours seet een an e Sproochekurs. Et ass Sproochecours. Le s ne se prononce pas. The s is not pronounced. An ech mengen, et wier besser, mir géingen e schwätzen. I think it's better if we say it. Dir wëllt Iech an de Sproochekurs aschreiwen. Because I cannot take it any longer. J'en peux plus. Le s n'est pas prononcé. Et on ne changera jamais les Français. Ils ont inventé un jeu incroyable. Ils écrivent des lettres qu'ils ne prononcent pas. They spell letters that they don't pronounce. That's the best. It's the ultimate game. It's completely nerve-wracking. So please, please don't pronounce it. Try. Essayez de ne pas le prononcer. Soyez sympa. Sou, wat? Mulmecht Gefill ass net op LOD. Kënnt et vu mulmeg mëschen? Jo, dat ass natierlech e Problem. Soubal ech hei e Wuert soen, wat iergendswéi e bësselche méi komplizéiert ass, dann ass et net am Dictionnaire an da musse mer enzwousch aneschtes kucke goen. Cause I wanna get high, I wanna get high. An da gi mer an de Leo kucken. Voilà, dat ass de Leo. An dann hu mer hei mulmeg, mulmig gëtt mat ig geschriwwen. An da kréie mer op Franséisch eng Iwwersetzung, bizarre, étrange. An am Engleschen mulmeg, queasy, friable, crumbly. An unpleasant feeling, feelings, nothing more than feelings. Voilà, Alexandre, ass dat ok? Larsol, oh dear, yeah. But the English people, they also have this game. Knife. Knife. No, it's knife. You have to spell it with a K. Where does the K come from? Yeah. Let's groove tonight. Bon, an da kommen ech zeréck bei meng Lektioun. Donc, est-ce que quelqu'un a préparé un texte? Did someone prepare a text? Est-ce que quelqu'un veut lire ce qui est, ou m'envoyer ici par euh, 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 par chat, comme ça je peux corriger. Michèle, Friable, dat kennen ech net. Oh, you can check out Oxford English Dictionary, you'll find it somewhere. Larsol, don't say the s. That's not true, sometimes you say it. It depends if it's a French word. Alexandre freet, Rufft an der Schoul un oder rufft an d'Schoul un? Rufft an der Schoul un, rufft an d'Schoul un. Well, actually I would have said rufft an d'Schoul un, because you are from the outside and you call inside, so it's more like a movement. Rufft an der Schoul un oder rufft an d'Schoul un, jo, déi zwee wahrscheinlech. Jo, merci. Also, da ginn ech weider. Säit 121. Lauschtert d'Messagen. Wat héiert Dir? Maacht e Kräiz. Dir héiert en Numm, Dir héiert eng Telefonsnummer, Dir sollt eng Noochricht hannerloossen. Da lauschtere mer dat, dat ass den 100. Lauschtert d'Messagen. Wat héiert Dir? Maacht e Kräiz. Eent. Moien, Dir sidd hei bei der Famill Weber-Schneider. Hei kënnt de Bip, Dir wësst wat ze maachen ass. Zwee. Hei ass den 28 67 22 45. Hannerloosst wann ech gleeft ee Message. Mir ruffen esou séier wéi méiglech zréck. 3. Cabinet Dokter Winandy, De Cabinet ass bis de 15 Mee zou. Wann et dringend ass, da kontaktéiert den Dokter Barthelmy ënnert der Nummer 28 11 43 12 oder gitt an d'Urgence. 4. De Jeannot an d'Francine sinn de Moment net do. Rufft wann ech glift méi spéit nach eng Kéier un, am beschten no 6 Auer. Merci. 5. Hallihallo, hei ass de Patrick. Ech si wéi sou oft iergendwou am Ländchen ënnerwee. Wann dir mir eppes Flottes erzielt, ruffen ech iech zréck. Ech verspriechen et. Bis dann! Lauschtert d'Messagen. Firwat ruffen d'Leit un? Kräizt un. Tiptop! Dat waren also eis 4 Messagen an dir kënnt déi 4 Messagen och noliesen, Säite 185. Hei si se, voilà. Schéi propper, kënnt der alles noliesen. Kënnt d'Bild jo am Video unhalen. Hallihallo, hei ass de Patrick. An den Alexandre hie schreift schonn direkt déi richteg Äntwerten. Ma da kucke mer eis d'Léisungen un. Dir héiert en Numm 1, 3, 4, 5. Dir héiert d'Nummer 2, 3. Dir sollt eng Noriicht hannerloossen, den 2 an de 5. Voilà, dat war deen Exercice. An da komme mer bei den nächsten Exercice. Dat ass den Nummer 10. Lauschtert d'Messagen. Firwat ruffen d'Leit un? Kräizt un. Why do they call? Pourquoi est-ce qu'ils appellent? Fir eppes ze froen, fir ze informéieren, fir ze invitéieren oder fir ze reklaméieren. Reklaméieren pour protester. Ok, also dat ass den 175, da kucke mer eis dat un. An zwar, ech weisen Iech den Text och, da kënnt Der en an engems liesen, dat ass e bësse méi flott. 186 an dat ass den 175. Voilà, hei sinn déi puer Texter. Da lauschtere mer den 175. Lauschtert d'Messagen. Firwat ruffen d'Leit un? Kräizt un. Eent. Moien, hei ass d'Joana Steffen. Ech muss leider mäi Rendez-vous fir muer um hallwer 9 ofsoen. Äddi. Zwee. Gudde Mëtteg, Schneider um Apparat. Elo waarden ech schonn zwou Stonnen op Äre Mataarbechter. Dat kann der net sinn! An dann hieft o nach kee bei Iech op. Dat ass ënnert aller Klarinett. 3. Moien, ech wollt e puer nei Rendez-vousen ausmaachen. Meng Telefonsnummer ass 6 41 45 89 91. Merci, Äddi! 4. Moie Mamm, ech sinn et. Zënter wéini hues du da Voicemail? Ech stinn am Stau a kommen also e bësse méi spéit wéi geplangt. Da weess de Bescheed. Bis direkt! 5. Moie Jackie, ech sinn et, d'Maya. Ech gi muer op e Vernissage an de Mudam an ech wollt froen, ob s du Loscht hues matzekommen. Et ass um 6 Auer. Riffs de mech zréck? Bis dann, Kussi! 6. Moien, Sandra Kasel um Apparat. Gëtt et nach Plaze fir de Ballet vum Sophie Marchand a Compagnie iwwermuer den Owend am Groussen Theater? Meng Telefonsnummer ass 6 31 67 81 32. Merci fir all Info. 7. Salut Fränz, firwat hiefs de dann net op? Du bass dach normalerweis ëm dës Zäit doheem. Ech hoffen et ass näischt geschitt. Ruff mer un, esoubal s du erëm doheem bass, da kann ech den Owend roueg schlofen. 8. Gudde Moien, hei ass d'Chantal Gabrielli. Ech hunn haut eng Rechnung vun Iech geschéckt kritt, mee ech hat awer direkt no menger Seance beim Dokter Gruber bezuelt. Do ass Iech e Feeler ënnerlaf, ech war d'lescht Woch en Dënschdeg bei Iech an der Praxis. Liest a lauschtert d'Messagen. Wat fir Messagë. Sou, dat ware jo flott Messagen. Also, ofsoen, I have to cancel, je dois annuler. Dat ass ënnert aller Klarinett, ça c'est une expression figée, dat heescht c'est inacceptable, it's not acceptable. Ah, Rendez-vousen! Eh ben non, c'est Rendez-vousen, le s. E Michèle huet geschriwwen, Illinois, äh, Larsol huet geschriwwen, Illinois. Do gëtt och net, don't say the s, Illinois. Yes, I'm here in Illinois. No, you don't say the s, I am here in Illinois. Ah, and why do you spell it? Because Because I wanna get high, I wanna get high. Ech stinn am Stau, je suis dans l'embouteillage, I am in traffic jam. Da weess de Bescheed, alors t'es au courant, so you know what's going on. Bis dann, Kussi, bye bye love. Hello loneliness, Kussi Kussi. Ech hunn eng Rechnung geschéckt kritt, j'ai reçu, I got sent a bill, bien sûr, facture, Rechnung, vous recevez toujours, même si vous êtes mort, vous recevez encore. Do ass Iech e Feeler ënnerlaf, vous avez fait une faute, you made a mistake. An da kucke mer eis d'Léisungen un. Wat musse mer scho méi maachen? Jo, soen, firwat d'Leit do uruffen. An d'Léisungen, déi sinn hei. Also Nummer eent ass fir ze informéieren, den Nummer zwee ass fir ze reklaméieren, den dräi ass fir eppes ze froen, de véier ass fir ze informéieren, de 5 ass fir eppes ze froen oder fir ze invitéieren, De 6 ass fir eppes ze froen, de 7 ass fir eppes ze froen an den 8 ass fir ze reklaméieren. Alexandre, Hahaha, Illinois ass sollt e franséischt Wuert sinn. Vläicht ass et e franséischt Wuert. It's so strange. Strangers in the night, la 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 la. Anyway. Advice for the young at heart, soon it will be over, bientôt je serai à la retraite, nach e puer Joer, some more years, if I survive Corona, si je survis encore quelques années, je serai à la retraite. Et vous pouvez écrire autant de lettres que vous voulez et vous pouvez les prononcer comme vous voulez, j'en ai plus rien à cirer. Et vous pouvez écrire agressif avec 2 G, 1 G, 3 G, 2 S, 3 S, et professionnel, et parallèle, et tous ces mots à la... Rien à cirer. Vous pouvez torturer d'autres gens avec ces... Je vais pas le dire. Jo, also dat war dat. An dann den Numero 11, Liest a lauschtert d'Messagen. Wat fir Messagë fannt Dir flott, wat fir eng net? Firwat? Schwätzt a vergläicht mat Ärem Noper. Dir hutt also hei 1, 2, 3, 4, 5, 6, vous avez 6 messages et lesquels vous trouvez chouette? Which one do you like? Also, dat ass den 183, da lauschtere mer dat. 183, wou bass de? Do ass den 183. An da lauschtere mer dat. Ee Momentchen. Liest a lauschtert d'Messagen. Wat fir Messagë fannt Dir flott, wat fir eng net? Firwat? Schwätzt a vergläicht mat Ärem Noper. Eent. Moien, hei ass de Bingo. D'Jelena ass de Moment net hei, mee ech passe gutt op eis doheem op. Schwätzt eppes Léiwes op d'Maschinn, da rifft hatt iech zréck. Zwee. Tjo, Pech gehat. Ech si schonn nees net do. Probéiert et weider. Vill Gléck! 3. Hei ass den 28 66 87 09. Ech widderhuelen, den 28 36 76 06. Also vergiesst net, den 28 23 91 57. 4. Salut, dir sidd hei beim Pierrette. Ech sinn de Moment an der Bued bidden an hu keng Loscht op den Telefon ze goen. Wann d'Waasser kal ass, sinn ech vläicht motivéiert iech zeréck ze ruffen. 5. Moien, Besenius hei. Wann der eppes ze soen hutt, dann hannerloosst eng Noriicht nom Bip. A wann der näischt ze soen hutt, ass et och gutt. 6. 4, 3, 2, 1. Liest a lauschtert d'Messagen. Juppii! Dat war jo mol super! Schwätzt eppes Léiwes, say something lovely, something nice, dites quelque chose de gentil sur la machine. Pech gehat, you were unlucky, vous avez pas de chance, Pech gehat. Pardon. Le numéro 3, il me rappelle euh, les élèves qui ont des adresses e-mail impossibles, avec des underscores, avec des points et des lettres isolées. Lui aussi, il adore écrire des lettres qu'on ne prononce pas. So that's really strange. He reminds me of some strange people. Jo, Dir sidd hei beim Pierrette. Dir sidd chez Pierrette. Pierrette ass e weibleche Virnumm, also sächlech. An hatt huet keng Loscht op den Telefon ze goen. Jo. An dann hei, Moien, Bisenius hei. Hannerloosst, laissez un message, nom Bip, after the beep, après le beep. 4, 3, 2, 1, Piip, ass och net schlecht. Numero 12, Preparéiert en originelle Message fir Äre Répondeur an oder Är Voicemail. Hutt Der e Message preparéiert? Vous avez préparé un message? Did you prepare one? You can leave it, you can leave your head on, no, you can leave your message in the video chat. Vous pouvez laisser votre message dans le video chat. Nummer 13, Setzt Iech Réck zu Réck, lauschtert d'Produktioun vun Ärem Kolleeg oder vun Ärer Kolleegen an hannerloosst e Message. Dat ass e Spill an der Klass, kann een dann zu zwee an zwee spillen. You can play it two by two. Den Alexandre seet, ënner aller Klarinett, dat ass e schéinen Ausdrock, net Ausdréck, Ausdréck ass Pluriel. Et wier interessant ze wëssen, wat fir een Ursprong dësen Ausdrock huet, wouhier dësen Ausdrock kënnt, jo, oder wat ass den Ursprong vun dësem Ausdrock? Take a guess, I don't know. Inventez quelque chose. Ech verstinn déi Fro net. D'Pierrette ass eng Coquine. Seet een dat op Lëtzebuergesch? Coquine soe mer net, mengen ech net. Tjo, Eugenia freet, wat ass tjo? Eh ben, tiens, eh ben, pas de chance. Well. Ah, Olga huet eppes geschriwwen. Dir hutt d'Olga erreecht. Merci fir Ären Uruff. Gitt wannschglift Ären Nummer, Ären Numm an Äre Message un. Gitt wannschglift Ären Numm un. D'Verb ass uginn. An da schreift d'Olga. Ech weess net ob een dat gesäit, ob ech den Chat kann ablenden. Ech kucke mol. Elo geet scho guer näischt méi. E klengen Test. Gesitt der den Chat? Also d'Olga schreift, Gitt wann schlift ären ären Numm, Nummer an äre Message un. Wann dir de Brad Pitt sidd, rufft meng Noutfalllinn wann ech glift un. Olga! Dat ass witzeg. War ech net, hä? Ech huelen den Chat erëm eraus. Ech weess net, ob dat elo eppes ginn ass, mee ech erfannen näischt, hä? I don't invent. Merci Olga, dat ass witzeg. Also d'Verb ass uginn. Ech ech gi mol eraus. Wéi geet dat scho méi? Oh, et ass scho véierel vir, ech muss op d'Zäit oppassen. Ech huelen da mol mäi Word. Oh Mamm, ech hunn nach esou vill ze verbesseren. Bye bye love, hello loneliness. Jo, hei. Uginn. Wann ee mer hëllefe kann dee blöden Autoformat auszemaachen, please help me. This autoformat is, who, who invented that? Completely unnecessary. Uginn. Gitt Ären Numm un. C'est un verbe séparable, it's a separable verb. Please tell your name, give us your name. Gitt Ären Numm un. Olga laacht. Ech kennen de Brett. Ech ruffen e mol un. Brett? Hei ass d'Olga. Wéi, wéi ass deng Nummer, Brett? Kanns de, däerf ech, däerf ech dem Olga deng Nummer ginn? Jo, that's the nice one. Däerf ech dem Olga deng Nummer ginn? Sou Olga, bass de frou? Hie rifft da vläit un, maybe he will call. Da bass de awer net méi zu Esch, no more Esch for you. Ok, an da gi mer erëm zeréck, sou an do. Ah, da si mer nach beim Punkt 14 ukomm. Maacht d'Übungen am Zousatzmaterial. Hei, Übungen, lots of material, beaucoup de exercices. Also Zousatzmaterial ass hei. A wat steet dann hei Schéins? Liest d'Messagen. Wat fir eng Zort Message ass et? Schreift d'Zuel vum Message bei dat richtegt Wuert. An dann hutt der hei, ech maachen e bësse méi kleng, 8 verschidde Messagen. An hei ënnendrënner musst der soen, ass et eng Invitatioun, eng Excuse, eng Annulatioun, Gléckwënsch, Félicitations, e Rendez-vous, Confirmatioun vun engem Rendez-vous, Bescheed fir eng Commande oder eng Reklamatioun. Et deet mer leed, ech hu Verspéidung, ech stinn am Stau. Alles Guddes fir däi Gebuertsdag, feier gutt. Salut, ech feiere ganz spontan den Owend mäi Gebuertsdag, kënns de laanscht fir e Patt? Kënns de laanscht? Tu passes? Est-ce que tu viens ce soir? Do you Can you come to my place for a little drink? Mir waren net zefridden, de Service war net frëndlech an d'Iesse vill ze deier fir déi mëttelméisseg Qualitéit, mëttelméisseg, médiocre, moyen pour cette qualité moyenne, wéi seet een esou? Mëttelméisseg Qualitéit. Heimat erënnere mer Iech un Äre Rendez-vous den 30. Mee um 12 Auer bei Ärem Coiffer Herrlech! Wow, wat en Joke. Geet et fir d'nächst Woch en Dënschdeg? Wa jo, reservéieren ech am Restaurant. Madame Weber, Är Lënse sinn ukomm. Dir kënnt se an Ärem Optika-Buttik zu Miersch ofhuelen. Lënsen, Kontaktlënsen, on dit les lentilles en français? So the things you put in your eyes to see better. Et deet eis immens leed, mee mir mussen eise Concert muer den Owend zu Beefort leider ofsoen, eise Bassist ass krank. An da kucke mer d'Léisungen. Ah jo, nee, Zousatzmaterial, do sinn d'Léisunge jo hei ënnendrënner. An da muss een, wielt 3 Zorte vu Messagen, schreift Messagë wéi am Modell, da kënnt der also och esou e Message schreiwen. L'Arsol muss och iwwer d'Olga laachen. Michèle schreift, Meng Tatta huet ëmmer gesot, hei ass Jacques. Däerf ee hei ass Michèle oder ass dat nëmme fir Familljennumm? Jo, de Familljennumm, ech géing och soen, hei ass Lulling, mee hei ass de Jérôme. Dir hutt den Alex erreecht. Merci fir Ären Uruff. Gitt wann ech glift Ären Numm, Nummer an Äre Message un. Wann Dir d'Angela Jolie sidd an de Brad Pitt sicht, rufft wann ech glift d'Noutfall-Linn vum Olga un. Ech erfannen näischt. Super! Sou ass Kommunikatioun op héijem Level. Sou mécht de Lëtzebuergeschcours Spaass. Och wa mer net kënne matenaner schwätzen, wéi am Zoom, well am Zoom kann ee matenaner schwätzen. Mä voilà, der kënnt e bëssen chatten. Merci Alexandre. An dann, jo ech kucken da mol d'Léisung. Wou ass dann d'Léisung? Déi wäert Säite 19 sinn. Nee, Säite 20 dann. Also, den 3 ass eng Invitatioun, den 1 ass eng Excuse, den 8 ass eng Annulatioun, den 2 si Gléckwënsch, de 6 ass e Rendez-vous, 5 ass Confirmatioun vun engem Rendez-vous, 7 ass Bescheed fir eng Commande a 4 ass Reklamatioun. Yeah, et ass eriwwer. An da komme mer hei bei den 10. Do steet näischt! Schreift Messagë wéi am Modell. Boah, mir hunn der jo schonn e puer. Olga seet Merci Alexandre. Wat hu mer hei nach stoen? Et ass awer nach eng do, ech hunn awer geduet, also. Liest d'E-Mail, Gudde Moien, et deet mir leed, mee ech kann haut net schaffe kommen. I'm sorry, but today I cannot come to work. Je peux pas venir travailler aujourd'hui. Ech si krank an ech war de Moie scho beim Dokter. Hien huet mech fir de Rescht vun der Woch krank geschriwwen. Ech schécken Iech de Krankeschäin an der Annex mat. Certificat de maladie Mat beschte Gréiss, Jean-Marc Kelsen Dir kënnt haut net an Äre Lëtzebuergeschcours goen. Schreift Ärem Proff e Message fir Iech ofzemellen. Do hutt der erëm trennbart Verb fir Iech ofzemellen. Also, wéi géingt der dat da schreiwen? Léiwe Jérôme, et deet mer leed, mee ech kann haut net an de Cours kommen. Ech si krank a leien am Bett. Schéi Gréiss, Chantal. Oder Léiwen Här Lulling. Äh, wat, wat hunn ech nach heiansdo krut? Ah jo, äh, äh, wat war dat scho mol? Äh, ähm, ech hu misse, äh, ech, ah jo, äh, Meng Eltere si krank. Ech muss bei si an Amerika fléien. Ech kommen also net an de Cours, an de Cours, hein, an de Cours. Ech kommen also net an de Cours. Ech hoffen, I hope, an engem Mount nees do ze sinn. Schéi Gréiss, Tom or whatever. Voilà. Michèle schreift, Et deet mer leed, mee ech hu mech, ech hu mech dee ganze Moien iwwerginn. I had to puke the whole day. J'ai dû me, j'ai dû vomir toute la journée. Jo, bleif doheem. Stay at home, stay, stay. Bleif doheem. Et ass flott um Zoom, hein. Do am Moment kritt een nach keen Virus iwwer Webcam. Who never knows. Jo, sech iwwerginn. Alexandre schreift, Ech sinn e Streber. E Streber ass och een, deen Informatiounen ausgëtt. Streber, nee, do soe mer, wéi seet een dat? Dat ass ee wou Leit uschmiert. Ech soen alles dem Chef. Am Franséische seet ee vläicht dofir och Fayot, ech weess et net. Je vais tout dire aux autres. Maja, mir kënnen jo am LOD nokucke goen. Ralalalala. LOD.lu, Franséisch, Fayot, Streber, un bûcheur. Oh, 't ass och, ah, 't ass eng nei Schreifweis mat zwee e, maja, e SWOT. Nee, wéi seet een dat am, do gëtt et e Wuert, een uschmieren, am Däitschen ass et Petze. Eng Klaatsch. Jo, den Alexandre ass eng Klaatsch. Hien zielt alles. Hie ka keng Geheimnisser fir sech halen. Oder behalen, you want to say behalen. Larsol, Jérôme, ech kann de Cours haut net maachen, d'Wieder ass esou schéin. Perfekt. Eugenia, wéi seet een Veuillez trouver ci-joint mon certificat? Heibäi wäert Dir mäin, nee, net mat wäert, dat ass net esou gutt. An der Annex fannt Dir mäi Krankeschäin oder heibäi mäi Krankeschäin. Just heibäi. To put down, do you say to put down? I don't know that expression. Heibäi mäi Krankeschäin. Jo. There, uh, there are also more and more eng Klaatsch. Well, I, ah, luckily for me, I still have it on the website. Eng Klaatsch, um, a gossip monger. Somebody who bla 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 bla. Äh, et sinn och ëmmer méi Leit, déi schreiwen amplaz heibäi, heibäi attached, heibäi mäi Krankeschäin. Déi schreiwen äh, heibäi oder einfach ugespéngelt. Ugespéngelt, heibäi ugespéngelt, heibäi ugespéngelt mäi Krankeschäin. An elo wëllt der natierlech erëm wëssen, wat heescht uspéngelen? Majo, da gi mer dat mol an den LOD sichen, do steet dat bestëmmt. Hm? LOD, wou bass de? Uspéngelen. En français, eng Klaatsch, c'est une pipelette. T'es une pipelette, toi! Une pipelette? Uspéngelen. Jo, et ass do. To pin on, épingler. Dat ass en anere Sënn. Dat ass fir op der Hochzäit kruten d'Gäscht all eng wäiss Rous ugespéngelt. Donc ils ont eu une épingle avec une rose. But uspéngelen is like the idea of attaching a document to a mail. To put down, to say bad things about someone. Jo. Hey, den Tigran ass do! Jo, einfach ugespéngelt, heibäi ugespéngelt mäi Krankeschäin. Oder heibäi mäi Krankeschäin. Da kënnt der och soen, heibäi fannt der mäi CV, mon Curriculum vitae oder sou. Vill Méiglechkeeten. Sou, an dann, jo, ech wollt jo awer nach mam Buch fäerdeg, wéi nennt een dat, fäerdeg maachen. Ech wollt d'Buch mam, mam Buch weidermaachen, jo. An ass dann do näischt méi? Nee, do ass guer, guer, guer näischt méi. Dann hu mer d'Zousazmaterial also och fäerdeg gemaach. Ass näischt méi do. Well dono kommen direkt d'Léisungen. Ah, sou, jo, bah, keng Übunge méi am Zousazmaterial. Ech si jo um Buedem zerstéiert. Wat kënnt dann als nächst? Dat ass da fir no der Vakanz, after the holidays, net fir d'nächst Woch, hein. D'nächst Woch ass Vakanz an an der Vakanz maachen ech erëm Atelieren, Workshoppen. Ech fuer net weider mam Buch, mee fir no der Vakanz, elo frot der mech, wéini ass d'Vakanz? Ma d'Vakanz ass vum éischte bis de siwenten. Fir no der Vakanz, also dat ass dann de Méinden, Méinden den éischte Ju, nee den aachte Juni, jo Méinden den aachte Juni maache mer d'Säit 122, Projeten. Voilà, esou gesinn all d'Lëtzebuerger aus. This is how Luxembourgers look like. All of us, except me. And uh, he's probably asking her about um, uh, some uh, scientific uh, results from a project. About some results of a scientific project. Donc il pose probablement des questions sur des résultats concernant des projets scientifiques. Jo, an da kënnt op ee Bléck. Hey, sou geet dat. Ah, erëm eng Kéier musse, solle, kënnen, däerfe, wëllen. An da kënnt Land a Leit. Oh, ah, de Josy Braun, do ass de Josy Braun, Lëtzebuerger Auteur. Hien huet ëmmer vill fir eis Sprooch gemaach a geschriwwen. Voilà. Ech hu meng zwou Säite gepackt haut an enger Stonn. Dat ass net esou einfach. Hunn ech eppes vergiess? Nee. Also. Huet ee vun Iech eng Fro? Unheften, dat geet och. Richteg, unheften, dat geet och. Super. Dann gi mer zeréck op Esch. Wou ass mäi super coole Logo? Voilà. Vläicht nach mäin Textscroller. Voilà. Oh, wou si se, déi zwee? Allez hëpp, eis zwee Superstare. Wou ass de Banannejos? Do, allez, Banannejosep, ech setzen dech hei uewen. Wou soll ech dech hisetzen? Op den Daach, jo, do. An däi Kolleg, däin Zwillingsbrudder, deen aneren, de Banannejupp, dee setzen ech heihinner. A lo danzen si. Dance! Boogie Wonderland. Jo, ah d'Gisèle war och do. Moie Gisèle, näischt geschriwwen oder hunn ech dat verpasst? Wéi vill Leit ware mer dann haut am Chat? Oh, nach 25. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Ech wënschen iech nach e schéinen Owend. Moar ass Freiden um 12 Auer vun 12, nee um vun vun 13 bis eng, vun 13 bis zwou, vun 13 bis zwou Auer ass Zoom fir Zoom-Cours fir meng Klass B2. Jo, vun 13 bis, dat ass jo esou, hein, war ëmmer esou, vun 13 bis zwou. Was like that, Alexandre, hein? An da maache mer Sproochespill an ech weess net wat nach. Kräizwuerträtselen, Wocheréckbléck. A muar den Owend um 21 Auer ass erëm Videochat. Jo, muer den Owend um 21 Auer ppPpp . Olga, Ma ech soe villmools Merci, Olga. Ech si ganz iwwerrascht. Gär geschitt. Schéinen Owend op alle Fall. Merci fir de Spaass, e flotte Cours, eng flott Klass. Jo, dat freet mech. Alexandre schreift, Merci Jérôme, vergiess net de Link op Zoom ze schécken. Ech weess net. Au revoir Lachine. Den Alexander, du hues schonn esou vill elo dës Woch geschwat a geschnësst. Ech weess net, ob s du nach eng Kéier an de Zoom däerfs kommen. Ech probéieren, nee, klenge Witz, a little joke. Au revoir Iva. Jo, bis muer. Au revoir Michèle. That's it. Äh, wéi geet dat scho méi? Meng kleng Musek, maan ech déi nach?